Despues di kuater aña di estudio intensivo, 11 studiante a gradua komo enfermera i enfermero na Fundashon Mariadal. Apesar di e reto di materia di kalkulashon, e graduadonan, inkluyendo esnan ku ya tabata traha komo ziekenverzorgden, awor tin e base pa spesialisá i mehorá kuido na Boneiru. Awe nochi nos ta para akinan pa e 11 graduadonan, e verpleegkundigenan ku a gradua awe. Nan a kuminsá na aña 2022, kuater aña nan a hasi nan opleiding, kaminda ku nan a haña teoria na skol i nan a hasi esakinan tambe den práktika. Mi tin ku bisa ku e studiantenan ku a gradua aki a traha hopi pero hopi duru, anto mi tin ku agregá tambe ku e studiantenan aki tabata tine un tiki mas duru ku e gruponan anterior. Dikon? Pasobra ku nan ta e promé grupo eigenlijk ku tambe rekenen ta konta. Dus esei a buta ku nan ta tin ku traha un tiki èkstra mas duru pa motibu ku hopi bia nos ta mira rekenen ta nan ta un tiki ménos fuerte den dje. Pues esaki a buta ku nan ta tin ku traha èkstra duru pero tòg nan a resaltá i ku awe nos tin 11 graduado. Interesá pa bin hasi verpleegkundige opleiding serka nos, na promé lugá mi ke enkurashá bo pa bo skibi bo mes serka nos. Loke bo tin mester ta bo vooropleiding ku por ta un nivel dos òf un nivel tres òf tambe un havo diploma. E ora bo ta inskribí pa e opleiding verpleegkundige serka nos. Anto loke tambe nos ta pidi ta pa por fabor pa bo ta hopi motivá pa ku esaki. Dikon? Pasobra kuido ta un beroep ku eigenlijk bo mester tin kurason p'e. Pues, si bo ta interesá den esaki, mi ta enkurashá bo pa pasa serka nos i skibi bo nòmber, pa asina pronto bo tambe por ta un graduado verpleegkundige. Eigenlijk mi ta un ziekenverzorgende kaba. Mi tin diesseis aña ongeveer trahando den zorg y na mi di dies aña ku mi tabata al ziekenverzorgende mi a haña e oportunidat serka Fundashon Mariadal pa mi por sigui krese. Anto awe a ta mi para akinan als un verpleegkundige. Awel e próksimo stap ta eigenlijk ku mi lo ta un trahadó di Fundashon Mariadal. Anto mi por sigui spesialisá na Fundashon Mariadal mes, anto e ora ei pa mi kontribuí eigenlijk na Boneiru pa ku nos hendenan mes chakinana. Giovanni Frans, direktor di Fundashon Mariadal, a gradisí i alabes felisitá e graduadonan i a enfatisá riba e importansia di apoyo familiar den nan trayekto. Graduadonan, masha masha pabien. Nos di parti di Fundashon Maria Dal ta hopi hopi orguyoso ku boso logro. Boso ta di e kohort di aña 2022. Personan ku no sa, pa boso por a logra gradua, boso esfuerso tabata mas grandi ku boso koleganan den e añanan anterior. Ken sa dikon? Pasobra ántes e parti di hulandes tambe tabata konta pa por a gradua i boso ta e promé grupo kaminda ku rekenen tambe ta konta pa por gradua. I despues di boso e siguiente gruponan tambe ta asina. Pues e ta nifiká ku e esfuerso ku boso mester a hasi ta un tiki mas grandi i nos ta hopi hopi orguyoso na boso logro. Mi ta spera ku boso tur lo kòrda pa hasi boso registrashon pa beg. Boso sa dikon e beg ei ta asina importante? Pasobra den Fundashon Mariadal si bo ke sigui den futuro bai un vervolgopleiding, bo mester di e beg registrashon ei. Si bo disidí un dado momento ku bo ke bai un otro parti di mundu i traha kaba ku e eksperensia bin bèk Boneiru tambe ta importante. Por último, mi ke para ketu tambe un ratu na gradisí boso famianan, pasobra sin nan aporte, sosten, ayudo, e trayekto lo tabata mas difísil. Pues, pa e kerinan ku ta aki den sala. Mi ke deseá boso tambe hopi pabien. Mi ke gradisí boso pa e sosten na nan pa nan por a gradua i asina ki boso huntu ku nos ku nan esfuerso ta krea un habri un porta pa un futuro den un sektor kaminda bo bida largu bo por sigui desaroyá, bo por sigui siña i lo bini desaroyonan nobo ku ta krea mas i mas posibilidat pa boso tur. Pues un biaha mas, masha masha pabien, hopi hopi éksito i sigui bai dilanti meskos ku boso a hasi pa a yega te na e diploma aki di un mbo verpleegkundige nivel kuater. Pues un biaha mas, masha masha pabien.